Ase esimi yao, enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio toakere nabasaki baito baike asore na kobeka oroboti orwo ase embeo. Emesa y'amang'ana amayia ya Ndizi TV nere eyio kwabekire esimi yao ime. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo okorigererigwa nebigori bionsi. Inee gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito? Naende nakwanerete engaki ende igoro y'omonto obwate edeni, omonto obwate labda akoete gose na eyanga, gose na egoti buna mwasabanete gose na ebikoroto, Bono tarakoiraneria, nakwanerete eng'ana eyio, lakini naende natetwe ng'a ndire tiga nyerorere ekiagera yabeire enaro korwa ase abarigereria baminto ba Ndizi TV obwansu bw'omogusii. Enaro eyio yokonyora ng'a gwakabesire gose nase eduka gete, gwasabire omonto gose na eyanga, gwasabire omonto gose na epigipigi, Gwasabire omonto eki oramosabe morasange, lakini yatokana ng'a chingaki agoteti mo oiranie gose mo oiranie gochia asare engaki eye yakore ki yaetire. Egento egetang'ani kwarimia esimi, egento gia kabere gwachenchirie enchera, egento kia gatato gwatebirie mpaka abana bago gose na omong'ina oo gose na omogaka oo kwabatebirie ng'a onde bwensi ogocha korwa onyarebe motebi ting'iyo nachiete esabari tindakora ki tindairana. Esimi rende, esimi omomotebie eh esimi eria yachiete egasareka. Bono gaki etabia ene engiya ere shwari. Mokogoti nakoeire esimi yane, oratumia kidogo, gwachire nero. Nakoeire gose ne eki nakoeire labda, gwachire nakerokio, bono gwachenchirie enchera nagokabesirie nini gose na esukari gose na esabuni, kwamanya gochenchia enchera yabeire eng'ao pi bono. Tindi gokonyora, tindi gokorora, ase gwachete timanyeti, nkogenda bwogo ngokoboria, yatokana ng'a yaya, esabari yachiete, kumbe noo ore. Naimanyete ng'a nore ekiagera nakorire upelelesi yane namanyire ng'a nore. Bono inki ogochencheria enchera? Togontebia rende ng'aki yaya labda eki kwang'ete giasaregete, gose tindanyora chibesa nkoretere, gose nkoiranerie ase eng'encho ya ABCD. Bono kwang'eire gochenchia enchera ase eng'encho ya amadeni, inki ogochencheria enchera why? Gotwara risikani rimosikani amaya neri ng'aki. Ntebi, toranyora, ntebi, gento gete giasaregete, ntebi labda egwasareti, egere amasikani abe ase eng'encho ng'aki, inche nakoete nkagokabesia, ebi na ebiashara ritang'ani, inche nakoete gose egento gete ogotumia gose na egoti, ere nere nare nainche ngochiere esabari, gose na egekabu abang'ina nkore ase abana bare ebikabu, gose na ekee, labda ogachire omosubati oo, obokima bokarugwa buya igo. Ebinto nebinge, gose na enyimbo omogaka nasabete, gose na egodfather nasabete egobi ngachiera esabari, bono ebinto nebinge abanto bagosabana surely. Riria nakwanerete igoro ya echiombe, okonyora onya omonto osabire eng'ombe ng'a koranga eng'ombe gose engoko, ya ya engoko eria yabe eyao, eng'ombe eria yabe eyao, bono ebinto buna ebi tori bichi biareta picha engiya because inche nakoeire. Nigo expected ng'a nkoirania ore chingaki echio twaigwananete, chingaki chiaetire ngochi goakera esimi, esimi teiyo, ngochi gocha bwogo, igo ore mteja. Bono naki ekero nkoboria ng'a embwa eyio okabesa, embwa eyio ogosaba, kwamanya kogenda kwagenda pi, gaki igo mbuya surely? Naki ekero nkoboria ng'aki embwa eyio, etabia eyio, enara eyio etari engiya gochia ase abamino, aye nengiya asore naki ekero nkoboria ng'aki inee. Gaki, igo mbuya. Inee! Gaki, igo mboronge torongei chimbwa chiaito?